Dans la nuit accablée d'un funeste repos où la terre exhalait un parfum de trépas, un noir spectre posé sur un arbre sans vie surplombait le néant d'une ombre infinie. Sous ses plumes d'encre abyssale et profonde, luit un œil impassible, sans chaleur, sans vague. Il contemple en silence un homme agenouillé, figé par la douleur, enchaîné par le poids. L'homme pleure et se perd en proie à ses abîmes, ses mains creusant la terre de son amour brisé. Ses doigts, griffes tremblantes, s'agrippent au passé comme pour arracher un vestige ultime. L'air est lourd et s'emplit d'un silence épais. L'inconsolable sanglot sourd et morne s'épanche tandis qu'au-dessus de lui, sur l'arbre en déclin, l'oiseau fixe la scène, sentinelle du destin. Autour de cette scène, la nature s'éteint, les branches effilées sont des doigts sans tendresse qui griffent l'obscur ciel de leur morne détresse comme pour implorer une miséricorde en vain. L'homme lève ses yeux noyés dans l'amertume vers cet être qui plane en prophète obscur, comme si par ce regard de ténèbres pures il voyait l'ombre en lui, l'appel de l'infortune. Alors il sent monter une obscure prière dans ce silence mortel où tout souffle, se tait, qu'importe le monde, il ne reste plus rien qu'un visage enfoui sous des serments anciens. Et le sombre gardien sur sa branche immobile, témoin de cette peine dans l'ombre inutile, se fond avec la nuit, spectateur glacé d'un amour consumé, d'un deuil sans fin gravé. Ainsi, l'homme et l'oiseau, liés dans leur absence, silencieux messagers d'une même souffrance, veillent ensemble en ce lieu où l'amour s'est tari, dans le froid éternel d'un funeste abri.